Breakjam a constituency along kapedo sonsi phaikuni ni phaing kora player ni Dhansiri mini stadium along ta unity victory and prosperity rally padok pon bang so mai along bang pharo ke thom so se congress la pen breakjam a song atum BJP along chepa oktun Jai mega ting pensi ada por phai kebra chitim apor hud ranga pahar siding along open stage in puponlo la pen ada por phai krisia por hud kherbari along forest staff Barak in Puponsi, Porpai isi a Pormalompen Radamai P in Nippon. Radamai long team Carbiang long ke Japon CM Dr. Tuliram Rong Hang. In Quaratro constituency along Breakjam Kaching Tour Asai ke Klempon a son tak taxi. Ke papi hook Dhansiri constituency along tami. Kijun alang pen ke cheng lok. Rong rup kacheleng atawar Mary Hing la pen Mary Hing. Kiledam de dim solar light high huever side nang pipon lo. Lason thak taksi ningkan do open kacheleng kisung nai diphu pen Dhansiri atowar setami Carbiang Autonomous Council CM akang hon pen ajoksi labang sa atowar prabjin pen kemisen atowar cheleng ponlong popusi mayalam thelong MEC Tilotoma Hasnu Carbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangaphan kachuru pajirpon diphu pen Dhansiri kacheleng atowar non selam pon bomlu lasi non chiklo jon phopen lote labangso atowar tangpu Congress sarkar ke do bom ahut thangnat kaching thur asai mo ke klempon theklong lesitami Carbiang Autonomous Council along tami nanglitum BJP aphan ke pahai pena jok Dhansiri along tami kaching thur asai mo klempon longlu lapen ladak Dhansiri along college lapen higher secondary school sitami avilang lasila higher secondary school colleges sitami kikimponji aphan bor iponpu Team Carbiang long ke claim ke dam ke met heklong si constituency ko ra truck methang asong che osi BJP along nangching bedunlo lapen ladak Dhansiri MEC constituency ke parlo penangan arong along ringwell avi lasi lang nang pinangji pu pinpuralo along kisung pondu lasila hai arong along JJM scheme pen asai dengpon pupusi aluhia man pen kachetong dun Carbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang lamchap chipi tekang Maya Long MLA Dorsing Rong Hang Raju Tiso Carbiang Autonomous Council Chairman pen ki chenglok EMS MEC Board Chairman atum la pen Dhansiri VDC Chairman Ken Singing Leng atum chetong dun সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মিলি আমি টিম কাৰ্যক্ৰম আণ্ডাৰৰ লিডাৰশ্বিপ শৰ্মা আৰু গতিকে এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ২৬টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে আমি ডেভেলপমেণ্ট কাম এই ৪টা বছৰত আমি লৈ যাব বিচাৰিছোঁ News Report Carbiang Long Live